Kita mulai. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'du. Alhamdulillah, dengan kudrah, iradah serta inayah dari Allah Subhanahu wa taala, kita semua masih diberikan kesempatan dan keluasan waktu untuk hadir bertolabul ilmi di tempat yang insyaallah dimuliakan, yang insyaallah ikhwatu iman semua dalam keadaan sehat walafiat. Semoga segala ikhtiar kita dicatat oleh Allah sebagai amalan sholihan. Insyaallah pada malam hari ini kita membahas syarah Riyadhus Shalihin bab sabar, hadis ke-39 dan 40. 39 dan 40 itu dari jumlah keseluruhan ya, bukan dari jumlah bab. Janten ayeuna teh tikawit ngawitan dugi ka ayeuna tos hadis ka 39 sareng 40. Janten Bapak Ibu sadayana teh tos hatam 40 hadis. Alhamdulillah. Mangga urang dikawitan hadis katilu salapan. Wa an Abi Hurairah, diterima dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, semoga Allah meridhoinya, ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man yuridillahu bihi khairan, barang siapa yang Allah kehendaki baginya kebaikan, yusib minhu, maka Allah akan mengujinya. Rawahul Bukhari, hadis riwayat Al-Bukhari. Kemudian hadis ke-40, wa an Anasin, dan dari Anas radhiyallahu anhu, semoga Allah meridhoi kepadanya, qala, ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah SAW bersabda, la yatamannayanna ahadukumul mauta, janganlah sekali-kali seseorang di antara kalian menginginkan, bercita-cita untuk mati, lidurin asobahu, dikarenakan ada musibah yang menimpanya. Fa in kana labudda fa'ilan, maka jika terpaksa harus melakukannya, terpaksa atau sudah tidak kuat dan lain sebagainya, maka hendaklah falyaqul, berdoa dengan kalimat Allahumma, ya Allah, ahyini, hidupkanlah aku, maka natil hayatu khairon li, jika hidup itu lebih baik bagiku, watawaffani, dan matikanlah aku, idza kanatil wafatu khairon li, bila mana kematian itu lebih baik bagiku. Muttafaqun alaihi, hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Nah, barusan dua hadis masih di bab sabar, yaitu hadis dari Abu Hurairah dan dari Anas bin Malik. Mari kita bahas. Qauluhu, sabda Nabi, yusib, ya, qaraat biwajhaini, dibaca, quriat biwajhaini,
dibaca dengan dua bentuk. Yang pertama bifathis sodi, dengan sod yang dipathah, yusobbu, wa kasriha, atau sodnya di kasroh, yusib. Tiasa yusobbu, tiasa yusib. Wakilahuma sohihun, bade dibaca yusobbu atanapi yusib, dua nana oge leres, tiasa diaos sapertos kitu. Namun makna aya perbentenan. Amma yusobbu minhu, saupami diaosna teh yusobbu, fal makna maka hartosna annallaha yaqduru alaihil masaib hatta yabti layahu biha. Hartosna Allah nakdirkeun ka hiji jalma mangrupa musibah-musibah pikeun naon, pikeun nguji eta jalma ku musibah-musibah. Naha jalma teh ayas biro sabar, am yadjiro atanapi menyerah gitu, lelah letih, aral gitunya. Wa amma anapon yusib minhu, diaosna teh yusib, pahia a'ammu, maka hartosna langkung umum. Ai maksadna yusobu minallahi wa min goirihi, Allah baris nguji boh sumpingna ti Allah atanapi sumpingna tinu sanes ti papada manusa. Janten makna nu dianggo nu langkung leres nyaeta makna nu kahiji. Rehna Allah nibankeun ujian kahiji jalma teh teu aya sanes pikeun nguji. Naha jalma teh sabar atanapi jalma teh teu sabar. Gitu nya. Walakin hadal hadisul mutlaqu muqayyadun bil ahadisil ukhra. Tapi hadis ieu teh sifatna mutlak gitunya. Jadi saupami Allah hoyong kasayan ti hiji jalma, Allah teh baris nguji. Nah eta teh mutlak. Berarti orang yang diuji pasti mendapatkan kebaikan. Nah, tetapi muqayyadun bil ahadisil ukhra, dimuqayyadkeun, dibates ku hadis-hadis nu sanes. Alati tadulu ala annal murada, rehna nu dimaksad ku hadis ieu teh naon? Mayyuridillahu bihi khairan, sing saha jalma anu ditakdirkeun ku Allah teh kengeng kasayan, fayasbir wa yahtasib, ku jalan anjeunna teh sabar jeung miharep pahala, payusibullahu minhu hatta yabluh, maka Allah baris masihan musibah pikeun nguji eta jalma. Amma idza lam yasbir, anapun nalika jalma eta teh teu sabar, fa innahu qad yusabul insanu bil balaya kasiratin wa laisa fihi khairin, maka bisa jadi jalma eta teh gitunya dipasihan mangrupa musibah, tapi teu aya hiji musibah ge nu janten kasayan. Maka walam yuridillah bihi khairan, Allah teu aya maksad iwalti kanggo kasayan hambana. Jadi hakikatna
hiji jalma dipasihan musibah teh kanggo kasayan eta jalma diuji. Makana contoh sederhana nu tiasa ku urang diemutan ditengetan atanapi dibandingkeun sapertos urang nalika ngurus ngasuh murang kalih. Cobi ibu bayangkeun kumaha lamun murang kalih dimanja ku Allah subhanahu wa ku Allah deh. Ku orang tuana nyaah dulang. Nah, kumaha tah kira kinten-kinten budak eta jantena kahiji ogoan epesan teu kaopan. Bahkan dugi ka dewasa teh ngahesekeun kolotna nepikeun ka meser gula ka warung ge teu daek da can pernah di piwarang meser gula. Nah, begitupun Allah Subhanahu wa taala tidak ingin memanjakan hamba-hambanya. Sebab dunia itu bukan panggung kebahagiaan. Dunia itu bukan tempat kita bergembira dan bersenang-senang. Mesti ada perjuangan, mesti ada pengorbanan, sebab kita adalah penduduk akhirat. Nah, gitunya. Nah, maka ujian anu ku Allah tumibakeun ka urang sadaya teh teu aya sanes iwalti kanggo kasayan urang sadaya. Nah, cobi sim kuring bade naros. Hese syukur, hese sabar, Pak. Hese sabar, hese syukur. Nah, kaseueuran jalmi mah ngawalarna teh hese sabar. Padahal Nabi SAW diantawis doa anu sering dibaca saparantos salat teh naon? Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika. Ya Allah, pasihan abdi bantosan, bantulah aku dalam atau agar senantiasa mengingatmu dan agar senantiasa mensyukuri nikmatmu. Kenapa syukur itu sulit dan susah? Sebab kalau sabar, Pak, itu secara waktunya short time, waktu nate singkat. Nah, dupi bapak teu damang salamina, dupi bapak ibu teu gaduh artos salamina, tah sabarna teh nalika teu gaduh artos hungkul. Enjing pageto aya nu nganteuran. Enjing pageto bisul teh bucat damang. Tapi syukur itu sepanjang waktu. Nah, nalika pembahasan anu semua yang menimpa muslim itu baik, ditimpa musibah sabar baik, diberikan kemudahan syukur baik. Nah, maksana kumaha? Kan syukur teh kedah taatnya. Syukur itu adalah menggunakan fasilitas dari Allah untuk ketaatan. Nah, bersyukur dengan menggunakan kenikmatan Allah untuk ketaatan, di sana juga perlu syukur karena bersyukur bisa bersyukur. Nah, jadi syukur teh terus bertingkat. Semakin banyak kenikmatan, ketaatannya semakin tinggi. Nah, makanya syukur itu sepanjang waktu. Makanya taat dalam syukur itu sulit. Taat dalam mapan itu sulit. Cobi ayeuna bapak tahajud tabuh 1:30 misal. Tapi sateu acan kulem teh nuang sipud. Leueuteunana atanapi minumnya teh tarik. Tidurnya di kasur standar hotel bintang 5. Bantalnya dari bulu angsa. Nah, spraynya dari sutra.
Nah, cobi kira-kira tiasa gugah 1:30. Nah, tibra itu sedang dalam kenikmatan. Nah, gitunya. Tapi dina golodog mahnya. Nah, makanya ibaratnya itu seperti kita naik mobil. Kalau naik Alphard, nah, asa mung turun gitunya. Wah, nyaman. Tapi naik odong-odong, urang teh naros ka supir geus nepi acan Pak lami keneh can. Padahal bujur tos panas gitu. Nah, begitupun kehidupan kita di dunia. Allah tidak ingin memanjakan hambanya. Yang dimanjakan siapa? Orang kafir. Yahudi, Nasrani, musyrik dimanjakan oleh Allah di dunia. Agar apa? Agar nanti mendapatkan balasan yang sangat pedih di akhirat. Nah, begitupun kita. Nah, sebab dunia bukan panggung sukacita. Nah, tapi panggung penuh perjuangan. Lanjut. Nah, orang kafir diberi musibah, orang muslim pun diberi musibah. Fal kuffaru anapun jalma-jalma kafir yusobuna bimasoibin kasiratin ku Allah teh dipaparin gitunya atanapi dipasihan ka musibah anu kalintang seueurna. Wa ma ahadza yabquna ala kufrihim hatta yamutu alaihi. Tapi ku datangna musibah teh maranehna anger tetep dina kakupuran nepikeun ka maranehna teh maot dina kaayaan kafir. Wa haula'i bila syakkin lam yurid bihim khairan. Ku kituna gitu ya. Teu aya karaguan iwalti Allah teh teu gitunya masihan kasayan ka jalma-jalma kafir. Nah, gitunya. Lakin murad tapi nu dimaksad may yuridillahu bihi khairan fayusib minhu fayasbir ala hadhil masabi. Yang dimaksud dalam hadis ini adalah orang yang bersabar dalam menghadapi musibah. Fa inna dzalika minal khairi lahu, maka itu merupakan kebaikan baginya. Kenapa menjadi kebaikan? Li'annahu sabaqa anal masaiba yukaffirullahu bihadz dzunub wa yahitu bihal khotoya. Sebab sudah dijelaskan sebelumnya bahwa dengan musibah itu dapat menghapuskan dosa dan juga kesalahan. Katakanlah musibah itu sakit gigi, musibah sakit giginya 2 hari, tapi dosa-dosa yang telah lalu dihapus sebagaimana daun yang berguguran dari pohon tina nyeri huntu. Saupami sabar sareng miharep pahala. Nah, janten pami bapak cara rangkel gitu nyeri tuul. Nah, faktor U cing sabarnya insya Allah nyeri tuur teh Allah ngagugurkeun dosa. Wa minal ma'lum, tidak dapat disangkal anna takfiradz dzunubi wasayyi'at wa hattal khotoya la syakka annahu khairun lil insani. Tidak diragukan lagi bahwa Allah membersihkan dosa dan kesalahan, menghapus gitu ya dosa
itu semua merupakan kebaikan bagi manusia. Li'annal masaib ghayatun ma fiha, karena seburuk-buruknya musibah, annaha masaibun dunyawiyah, adalah musibah duniawi. Tazulu bil ayyam, nu mana musibah teh akan hilang seiring dengan berlalunya hari. Kama madot al ayyam khaffat alaikal musibah, semakin hari musibah tersebut akan merasa ringan. Lakin azabul akhirah bakin, tetapi azab akhirat itu akan kekal. Wal'iyadu billah, kita berlindung kepada Allah. Fa idza kafarallahu anka bihadhil masaib sara dzalika khairon laka, maka saupami Allah teh ngahapuskeun dosa urang ku alatan musibah eta, tangtos eta teh mangrupikeun kasayan. Musibahna 2 dinten, 3 dinten, 4 dinten, 1 tahun, 10 tahun, 30 tahun, Allah ngahapus dosa urang nu teu sabanding sareng azab Allah jaga di akhirat. Anu sadinten akhirat teh sami sareng 1000 tahun. 1000 tahun dibandingkeun sareng nyeri waos 2 jam. Nah, kumaha? Teu sabanding. Nah, maka jaga pami nyeri waos sing emut. Sabar, dosa dihapus, dosa dihapus, dosa dihapus. Nah, jadi ulah tapi dosa dihapus gitu nya. Lajeng hadis ka-40. Nah, janten tadi kasimpulanna hadis ka-38, teu aya sanes Allah nibankeun ka urang musibah teh kanggo kasayan urang sadaya, supados urang teh dihapus dosa oge ngengengkeun pahala tina kasabaran nu ku urang laksanakeun. Sa ripuh-ripuhna musibah manusia teu aya bandinganna sareng musibah di akhirat. Nah, itunya marka kasayan ti Allah urang teh dihapus dosa tina musibah urang. Anapun hadis ka-40 fi hadzal hadis nahan Nabi SAW al-insana ayyatamanna al-mauta lidurin nazala bihi. Dalam hadis ini Nabi SAW melarang seseorang untuk mengharapkan kematian karena musibah menimpanya. Aya bisul 10 nabujur, hayang maut, hayang maut. Ditanya ku sepuhna teh hoyong naon? Hoyong cager. Bisul 10. Nah, tidak boleh gitunya. Wadzalika annal insana rubama yanzilu bihi durrun ya jizu anit tahammuli wa yata'ab. Nah, kenapa orang itu menginginkan kematian? Sebab seseorang ketika tertimpa musibah terkadang dia tidak tahan dan tidak sabar menghadapinya. Kemudian dia pun tamanni, meminta untuk mati. Ya Allah, amitni, cabutlah nyawaku. Ya Allah, mending maut abi teh. Nah, bakating kuri ripu. Sawaun qala dzalika bilisanihi au biqalbihi. Sami wae cenanya anapun diucapkeun secara langsung ataupun terbersit dari hati. Panahan Nabi SAW andalika, Nabi ngawagel hiji jalma ngaharapkeun maut nalika ditimpa musibah. Sebab kenapa? Karena bisa jadi musibah itu ada kebaikan, bukan kemungkinan lagi, tapi memang kebaikan. Nah, maka
ketika kita ditimpa musibah, alangkah baiknya kita mengucapkan Allahumma a'inni ala sabri alai. Ya Allah, bantulah aku agar bisa sabar menghadapi musibah ini. Atanapi ku basa Sunda mangga. Ya Allah, bantosan abdi ya Allah. Kitu nya. Ulah dugika aya emutan hoyong maot. Nah, hingga Allah memberi pertolongan dan menjadikan musibah itu kebaikan. Sebab amma antamannal maut fa anta la tadri. Sabab lamun urang miharep maut, urang teh teu apal. Rubama yakunul mautu sarron. Boa-boa justru maut eta teh mangrupikeun kagorengan kanggo urang. La yasulu bihi rohatun. Kumargi teu aya nu namina maot teh sadayana istirahat tina kagorengan. Tidak semua kematian itu adalah istirahat dari keburukan. Disangkana ku maot teh sagalana beres, selesai, tidak akan sakit lagi. Nah, moal nyeri deui imbit ya, bisulna gitu. Nah, maka wa idza kana rasulu alaihi salatu wassalam naha ayyatamanal insan liduril ladzi nazala bi fa kaifa bima yaqtulu nafsah idza nazala bihi darru. Saupami rasul teh ngalarang hiji jalma ngaharep bercita-cita berkeinginan untuk mati kumargi aya musibah, kumaha tah lamun hiji jalma teh bunuh diri. Ieu mah lain miharep deui tapi langsung bunuh diri. Nah, kama yujadu min ba'dil khumki, sakumaha kajantenan ti jalma-jalma anu bodoh katotoloyo. Nah, nu mana nalika ditimpa musibah teh dia mencekik dirinya sendiri. Nah, baik dengan tangannya bisa atau menggantung dirinya, atau menikam diri sendiri, atau meminum baygon, atau terjun dari bangunan dan hal-hal yang lain. Nah, padahal mereka itu irtahalu min azabin ila asyaddi min. Mereka sejatinya bukan pindah dari keburukan kepada kebaikan, tetapi pindah dari sebuah azab kepada azab yang lebih pedih. Lam yastarohu, mereka tidaklah sama sekali beristirahat. Intaqalu min azabin, mereka berpindah dari siksaan ila asyaddi, menuju siksaan yang lebih dahsyat. Li'anna alladhi yaqtulu nafsahu yu'adzibu bima qatala bihi nafsahu fi nari jahannama. Sebab orang yang membunuh dirinya akan diazab dengan cara dia membunuh dirinya nanti di neraka jahanam. Khalidan mukhallidan fiha abadan, dia akan kekal selamanya di neraka. Sebagaimana dalam sebuah hadis, man taroda min jabalin, barang siapa yang menjatuhkan diri dari gunung, faqatala nafsahu, hingga membunuh jiwanya, bunuh diri, fahuwa fin nari jahannam, maka ia akan jatuh ke neraka jahanam. Yatarodda fihi khalidan mukhalladan fiha, ia kekal serta abadi di dalamnya selama-lamanya. Waman tahassa summan, dan barang siapa yang menenggak racun, faqatala nafsah, hingga meninggal dunia, fasummuhu fi yadihi, maka racun tersebut akan berada di tangannya. Yatahassahu fi nari jahannam, dan ia akan menegak selama-lamanya di neraka
jahanam. Begitupun yang bunuh diri dengan besi, maka ia akan diberikan besi dan ia akan menghujamkan besi itu ke perutnya di neraka jahanam selama-lamanya. Nauzubillah min dzalik. Nah, maka orang yang membunuh diri dengan meminum racun, maka dia akan meminumnya di neraka jahanam. Yang terjun dari gunung akan juga terjun dari gunung di jahanam. Itunya terus selama-lamanya. Kekal di neraka. Nah, maka Rasulullah SAW melarang seseorang menginginkan kematian karena musibah yang menimpanya, maka ada perbuatan yang dosanya lebih besar, yaitu orang yang bunuh diri. Dia mendahului Allah dengan cara bunuh diri. Jadi jangankan bunuh diri gitu, mengharapkan kematian saja jangan, tidak boleh. Nah, gitu ya, dilarang. Nah, tetapi Rasulullah SAW ketika melarang sesuatu, maka pasti ada gantinya. Dilarang A, kenging B misal, maka Rasul menyebutkan, nah, fatahallakal baba lakinnahu babus salim. Rasulullah membukakan pintu untukmu, tetapi pintu keselamatan. Sebab orang yang berharap kematian karena musibah berarti ada indikasi rasa kecewa dan tidak sabar terhadap keputusan Allah. Tetapi ketika membaca doa Allahumma ahyini makanatil hayatu khairan li wa tawafani idza kanatul wafatu khairan li, berarti orang tersebut menyerahkan urusannya kepada Allah. Sebab manusia tidak mampu mengetahui perkara yang gaib. Oleh karenanya segala urusan diserahkan kepada zat yang maha mengetahui perkara gaib, yaitu Allah Ta'ala. Maut sareng hirup tekan gaibnya, Bu. Nah, maka saripuh-ripuhna musibah uihkeun deui ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab mengharapkan kematian adalah sikap tergesa-gesa dari seseorang agar Allah mencabut ajalnya, dan ini bisa menghalanginya dari berbagai kebaikan. Nah, yang pertama bisa jadi menghalanginya dari taubat dan tambahan amal soleh. Nah, itu ya, kusabab maut gitu. Jadi teu tiasa tobat sareng teu tiasa nambih amal soleh. Walihada jaa fil hadis, untuk itu ada sebuah hadis yang mengatakan mamin mayyitin yamutu ila nadmun, tidak ada seorang pun yang meninggal dunia melainkan dia menyesal. Kenapa? Fa in kana muhsinan nadmun an la yakunu izdadun. Jika dia orang baik, muhsin, dia menyesal karena kebaikannya tidak bisa bertambah. Nah, kaduhung teu tahajud unggal dinten, kaduhung teu sedekah unggal usik, kaduhung teu mantosan budak yatim, padahal teu kirang kumaha kasayanana di dunia. Kaduhung. Wa in kana musian, tapi lamun eta teh jalma jahat, nadmun an la yakunu istatab,
Jika dia orang jahat, menyesal karena belum sempat bertobat. Jadi ulah sagawayah bab maut. Ya Allah, mautkeun abdi. Emangnya sudah amalnya sebesar dan sebaik apa? Maka sesulit apapun masalah kita, serahkan kembali kepada Allah. Nah, maka jika seseorang bertanya bagaimana seandainya dia berkata, "Ya Allah, lanjutkan hidupku jika hidup lebih baik bagiku, dan cabutlah nyawaku jika kematian lebih baik bagiku." Maka kita jawab, ya, karena Allah mengetahui apa yang akan terjadi, sedang manusia tidak tahu apa yang akan terjadi. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illallah. Katakanlah Muhammad, tidak ada suatu pun di langit dan di bumi yang mengetahui perkara yang gaib kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya kuncinya satu, ridho. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ridho, ya, agar Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan yang terbaik. Sebab kita tidak tahu, bisa jadi hidup lebih baik, atau bisa juga kematian itu yang lebih baik. Nah, maka jika seseorang itu mendoakan orang lain agar dipanjangkan usianya, hendaklah dia menambahkan dengan mengatakan, "Atalallahu baqaik ala ta'atih." Semoga Allah memanjangkan umurmu dalam ketaatan kepadanya. Yang luar biasa itu doa Abu Bakar, ibu dan bapak. Apa doa Abu Bakar? Ya Allah, semoga amal terbaikku adalah amal ketika aku wafat. Janten lamun wafat 2026, semoga sholat terbaik itu di 2026, tahajud terbaik di 2026, saum terbaik di 2026. Sebab yang namanya husnul khotimah dan istiqomah itu sangat berat. Tidak sedikit orang yang ketika akhir hidupnya justru terperosok ke dalam jurang kemaksiatan. Nah, itunya. Maka salianti urang teh nyungkeun ka Allah sangkan panjang umur, tapi mugia umur urang teh berkah. Nyaeta umur dina kataatan ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Teras Ustad kumaha saperkawis Maryam binti Imran nalika Allah nguningakeun di surah Maryam ayat 23, anjeuna Maryam teh nyungkeun maot. Ya laitani mitu qabla hadza wa kuntu nasyan mansiya. Ya Allah, wahai betapa baiknya aku mati sebelum ini, dan aku menjadi orang yang tidak diperhatikan dan dilupakan. Itu terjadi ketika Maryam membawa bayi Nabi Isa ke kaumnya dan dituduh sebagai pezina. Nah, maka bagaimana Maryam melakukan sesuatu yang dilarang? Maka jawabannya yang pertama, bahwa syariat umat sebelum kita apabila bertentangan dengan syariat kita bukanlah hujjah. Maka yang jadi pegangan adalah syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maryam sejatinya tidak meminta mati, tetapi beliau berharap kalau dirinya mati sebelum ujian itu menimpa dirinya. Maka walaupun Maryam hidup selama 1000 tahun, dia tidak meminta untuk segera mati. Yang diinginkan oleh Maryam adalah mati tanpa berlumuran fitnah. Seperti perkataan Nabi Yusuf, anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis solihin. Ya Allah, engkaulah pelindungku di dunia dan di akhirat, wafatkanlah aku dalam keadaan muslim dan gabungkanlah aku dengan orang yang soleh. Janten nu kitu teh sanes nyungkeun ka Allah agar dicabut nyawa, bukan menginginkan kematian tetapi menginginkan agar Allah mencabut nyawa dalam keadaan muslim. Sami jika urang ngadoa, ya Allah mugia abdi teh maot dina kaayaan Islam, dina kaayaan iman, dina kaayaan tauhid sareng ikhlas. Ya Allah mautkeun abdi dina kaayaan anjeun ridho ka abdi. Nah, atanapi ungkapan-ungkapan anu sanesna. Tah ieu mah teu dilarang. Margi sanes bentuk ketidaksabaran. Maka bisa dibedakan antara orang yang meminta kematian karena tertimpa musibah dan orang yang meminta kepada Allah agar dimatikan dalam keadaan tertentu dan diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Menginginkan mati karena ditimpa musibah itu dilarang. Adapun menginginkan kematian dalam keadaan iman, dalam keadaan Islam, maka hal itu dibolehkan. Nah, kenapa Rasul melarang seseorang meminta kematian? Sebab meminta kematian artinya orang tersebut tidak sabar. Padahal wajib bagi kita untuk bersabar. Dan sejatinya musibah yang Allah tibankan kepada kita adalah untuk kebaikan kita sendiri. Maka kita diingatkan kembali, sesungguhnya setiap musibah yang menimpa diri kita, baik berupa kegelisahan, rasa gundah, sakit, dan lain sebagainya, sejatinya mukaffirun lisayyi'atik, sebagai penghapus kesalahan-kesalahan kita. Dan jika mengharapkan pahala dengan musibah tersebut, Allah mengangkat derajat kita. Dan ini juga yang paling penting, musibah atau sakit yang menimpa seseorang itu la yadum, tidak akan kekal. La budda ayantahi, pasti akan berakhir. Itunya pasti akan berakhir. Bilapun diakhiri dengan kematian, insya Allah akan berbuah pahala dan dihapuskan dosa. Maka sejatinya setiap musibah adalah sebagai kebaikan bagi diri kita. Sebagaimana diriwayatkan oleh dari Nabi SAW di hadis yang lalu, ajaban li amril mu'min, sungguh menakjubkan keadaan seorang mukmin. Inna amrahu kullahu khairun, sesungguhnya seluruh urusannya khair, baik. Walaisa zalika li ahadin illa lil mu'mini,
dan tidak adalah keadaan itu kecuali pada seorang mukmin. In asobathu darra'u sabara fakana khairon lahu. Pami ditimpa musibah sabar baris janten kasaya. Lamun dipasihan kasenangan syukur baris janten kasaya. Maka fal mukmin, orang mukmin itu ala kulli halin huwa khairun. Dalam keadaan apapun insya Allah tetap berada dalam kebaikan. Bidoroin au pisaroin, baik dalam suka maupun duka, insya Allah akan jadi kebaikan. Nah, janten ibu bapak sadayana nasihat kangge simkuring oge ikhwatu iman sadaya. Insya Allah Allah tidak akan salah memilih pundak seseorang, dan seseorang atau setiap orang pasti punya masalahnya masing-masing. Tinggal kita bagaimana menyikapi masalah tersebut. Nah, karena kita ahli pengajian, sudah punya ilmunya, insya Allah sesulit apapun musibah itu akan menjadi kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Demikian pembahasan pada malam hari ini. Semoga ada guna dan manfaatnya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga Pak. Spontan. Uhuy. Gitu ya. Nah, pasti ya ada akibat, ada sebab. Nah, gitu ya. Berarti kespontanan itu adalah hasil dari ketidaksabaran. Sebab apa yang dikeluarkan adalah gambaran dari isi pikiran dan hati kita. Makanya ya kalau teko isi kopi dikeluarkan pasti kopi. Gitu panginten Paknya. Bade spontan, bade henteu. Gitu sami wae. Bahkan kan tadi mau itu lisan, bahkan dalam hati Nabi melarang. Pami keheul ka presiden tos we ngalih Pak ka negara Garut. Aya negara Garut di Eropa. Cekap pengen tanya? Aya, Ustaz. Mangga. Ya sehubungan sareng upami jalmi bade dilahirkeun sebenarnya sejak bayi sudah ditentukan nasibnya dan segala-galanya. Bagaimana hubungannya dengan itu? Bukan hanya sejak bayi, 50.000 tahun sebelum dunia diciptakan, itunya jodoh pati cilaka paratos ditangtoskeun. Tah ayeuna kumaha nya hubunganana sareng anu tadi. Nah, kumargi jodoh pati cilaka tos ditangtoskeun wabil khusus musibah, maka teu aya sanes musibah pikeun urang sadaya teh iwalti janten kasayan. Nah, janten kasayan. Nah, gitunya janten naon hubunganana semakin jelas kasih sayang Allah kepada manusia, bahwa musibah itu sejatinya untuk kebaikan, dan semakin jelas tugas manusia diciptakan, yaitu untuk beribadah dalam kondisi apapun.
Gitu panginten Pak. Mudah-mudahan tidak puas. Nah, bertanya lagi, mencari lagi kepada asatid atau sumber yang lain. Cekap? Cekap. Magi tos tabuh salapan. Tos salamnya atas channel sekap.